Selâm aleykum, ürmetli teleseyircilerimiz, Millet telekanalında Ava arareti ve onıñ olıp barıcısı Lilâ Vecat. Qış avası ep taaciplendire bere. Misal olaraq, Murmansk şeerinde Venetsiyağa baqqanda ava arareti yüksekçe. Suvuqlar Sibirden Apenninskiy adalarğa keçmege başladılar. Neticede, Balkanlarda 20 derecege qadar suvuq oldı, Krit adasında ve Sitsiliya ise qar yağdı. Bütün merkeziy, cenübiy ve cenüp-şarqiy Avropanı anomal suvuqlar qaplap alğan. 2002 senesinden berli yanvarnıñ birinci künleri anomal suvuqlar birinci kere yüz berdi. Bunınen beraber Rusiyeniñ şimal tarafına sıcaq tsiklon da yaqınlaşa. Böyleliknen, yañı yılnıñ birinci künleri Murmansk şeerinde 40 gradus suvuqlardan soñ birden ava yımşadı. Endi ise yarımadamızda yanvar 12 künü nasıl ava olacağını şimdi bilerik. Qırımnıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte de kök kün devamında bulutlı olacaq. Gece küçlü yağmurnıñ yağması beklenile, sabadan aqşamğa qadar yağmurnen qar yağacaq. Aqşam üstü açıq ava tahmin etile. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba üç, kündüz beş, gece ise sıfırdan yuqarı bir dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda, Yalta ve Aluştada da kök kün devamında bulutlı olacaq. Tek aqşamğa yaqın açıq avası beklenile, ava arareti sıfırdan yuqarı saba üç, kündüz altı derece, gece ise sıfırdan yuqarı eki gradus olacaq. Gece yağmağa başlanğan yağmur sabasına küçlüce yağacaq, künniñ ekinci qısımda biraz eksilip, aqşamğa toqtaması tahmin etile. Yarımadamıznıñ şarqında, Kefe, Keriç ve Sudaqta bütün kün devamında bulutlı ava üküm sürecek. Saba ve kündüz yağmur yağması beklenile, aqşamğa yaqın küçlü yağmur ve qar yağacaq. Ava arareti saba sıfırdan yuqarı eki, kün devamında sıfırdan yuqarı yedi, gece ise üç derece belgilenecek. Qırımnıñ şimalinde Canköy ve Krasnoperekopsk şeerlerinde yarımadamıznıñ şarqında olğan kibi ava bütün kün bulutlı, amma biraz suvuqça. Ava arareti kün devamında sıfırdan yuqarı saba bir, kündüz üç, gece ise sıfırdan aşağı eki dereceni teşkil etecek. Saba ve kündüz yağmur, aqşam ise küçlü yağmurnen qar yağması tahmin etile. Aqyarda kün devamında kökni bulutlar qapatacaq, gece biraz yağmurnıñ yağması beklenile. Bütün kün devamında yağan yağmur aqşam bitecek. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba beş, kündüz dört, gece ise eki dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte sabadan aqşamğace kökni bulutlar qaplap alacaq. Gece yağmağa başlanğan qarnı saba küçlü yağmur deñiştirecek. Künniñ ekinci qısımda qar yağmağa başlaycaq, aqşamğa yaqın toqtaması tahmin etile. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba bir gradus, kündüz dört, gece ise eki gradus suvuq tahmin etile. Ürmetli teleseyircilerimiz, tışarıdaki avası keyfiñizge asıl tesir etmesin. Millet telekanalından ayrılmañız. Körüşmek üzre.